grupo. Basket. Grupo. Basket. Kailangan last 21 seconds, guys. So, magkailan to. White pa, hindi talaga pala. Ano na? Video ata. Big! Big! Guys! First 5 vote team, sunod na sa court. Kumustarta. Hindi, palapit kit sila. Palapit kit. Wait lang. Ikaw ba? Hoy, ay ka malala. First 5 vote teams. Salvador. Salvador. To Islaw, wala. Lima may Batilis. Batilis to Bakuna. Bakuna to Bakuna. Blocking violation. 7 minutes 41 seconds. Palma. Palma to Salvador. Salvador. Salvador ka. Wala. Rival may Bakuna. Bakuna. 7 minutes 28 seconds. Traveling violation. Palma. Tuga. Islaw. Islaw. Palma. To Salvador. Madong. It's a foul. Foul. Number 25, Benjamin. It's your third personal foul. Warning. Bench sa Senda. Islaw. Salvador. Foul. John Brent. Bakuna. Bakuna. John Brent, number 29. Salvador. 2 shots. Score 16-22. 7 minutes 16 seconds. Salvador. Last draw. Ano di abag? Last draw. Basket. Score 17-22. Farm na sa. Ay, dinire. Bakuna to Bakuna. AJ. AJ to Benjamin. Benjamin. Wala. Ibangay. Ball. Same ball. 14 shot clock. Memorize pa na sa nobiyaya na, di ba? Oo. Bakuna. To Bakuna AJ. Agba 10 shot clock. Wala ka pair mo. Ang isa. 8, 7. Bakuna 4, 3, 2, basket. 24-17. 6 minutes 49 seconds. Palma. Salvador. Salvador to Gabriel. Wala. Outside. Buy-buyo. 15 shot clock. 24-17. 6 minutes 40 seconds. Ga to Ga. It's offensive foul. Salvador Ga. Kapila ka na daw. Batilis. Pwede na. Bakuna. Batilis. Batilis. Pass to Palma. Palma. Basket. Score 19-24. DJ Palma. Bakuna. To Bakuna. Lain To Batilis. Wala. Ivan Vega. Dokol sa papa mo. There's a foul by Batilis. Dokol sa ni papa mo. Ano na? Steven. Ano kasi samo niya? Ari kami. So, like
ka lang. 6 minutes, 7 seconds. Okay. Via drive. Foul. Palma. Gabriel. Personal na sila pa. Wala excitement. Tao? Una. First row. 6 minutes, 2 seconds. First row, basket. Zab. Sino count ka na? Bakuna. Kuya, anong Wala. naman siyo? Sabrep. Fourth personal foul. Isa na lang. Fourth quarter na lang. Kasunod. Third team foul. Manong. Gato, Sevilla. Lugi! Sevilla for 3. Wala. Rebound na Lance. Lance. It's a lacking foul by Sevilla. Alay dyan. Ang makamamo ka muna doon sa ano. Ano na? Hindi ko mamamo ka na. Tingnan mo yung shirt. 19-25. Don't me ah. May nagalagay mag-tiktok pa mag-tiktok. Una. Ang hawak ko ang Wala. Rebound na Islao. Islao to Palma. Palma to Sevilla. Basket. Score 21-25. Kuya, patalo na eh! 5 minutes, 30 seconds. 21-25 in favor of Hacienda. Bakuna. Right. Basket. 27-21. Sevilla. Sevilla. Right. Goal. Same goal. Sabrep. Same goal. Ball position. Ryan. Last 5 minutes. Now. Shoot na pa Wala. para may... Rebound by Batilis. Outside. 4 minutes, 52 seconds. Kirig ni Karoon. Mas mado na talirahan. Hawak mo ang beat. Hawak mo ang Score gabi. 21-27 in favor of Hacienda. Batilis. Batilis for 3. Short. A foul by Eliot, number 30. Pumo kayo. Number 3. Islao. The first personal foul, Bakuna. Bakuna to Blansen. Basket. 29-21. Blansen. Batilis. Batilis to Sevilla. Nice Basket. Batilis. Score 23-29. Bakuna. Wala. Bakuna again. Bakuna, wala. Rebound by Kagimbal. Oh! Kagimbal to Bakuna. Lain. Lance. Foul. Luis, lawi ka. Patada guro. It's your second personal foul ng Islao. Hindi isa ba magaling? Penalty. Isang pasal. 2 shots. Sub-rep. Sulod. John, go John! Go John! Go! Lance, first row. Basket. Last row. Drama na tayo! Lance. Basket. Score 31-23 in favor of Hacienda. Guys, galaw. Hello?
Last 4 minutes, Sevilla. Wala, Arriban by Batilis. Lance. Still by Sevilla. Sevilla to Ga. Ga to Elliot. Foul. Batilis. Nagkakaupod si Nainay kay sila. Agalit. 3 minutes, 39 seconds. Elliot. Wala. Wanggo lang, agalaw lang. Why? Elliot. Basket. 24-31. In favor of Hacienda. Batilis. Coblansen outside. Wake up. Boy, ano yung kumod kumuno? Boy, di mo. Nalaman na sa kumudaw. 7 minutes, 47 seconds. Masarap na lang. Relasyon ka Ga. pa na palan ba? Ga. Paul. Pangadi. Jodel. Boy, sa kanila. Judel! May penalty na rep. Diba pamilya? Naka mo daw? Penalty. 3 shots. Diba pamilya? Naka mo daw? Baka mag-motor. Ga. First throw. Wala sulod. Sub rep, sub. Reserve ball, sub. Sulod na lang, sulod. Reserve. Ito, basket. Right. Bonus draw. Basket, sub. Laging ball out, Bakuna in. 7 minutes, 45 seconds. Bakuna. Bakuna, wala. Rebound by Ga. To Palma. To Sevilla. Basket. 28-33. Bakuna. To Bakuna, 29-33. 10 shot clock, outside. 2 minutes, 15 seconds. Time out, rep. Time out, Hacienda. Lala nga te. Substitution. Batilis. Palma in. Ayaw ka na. Bonus throw. Orasyon na iliwat. Orasyon na mo na yung style mo ha. Sevilla. Cold na Naya lang. Last Storage throw. na. Naya lang. Ay. Na, Arriba. Palma. Ay, ay, Na, ay, Arriba. Batilis. Boy, babataan, babawalan, bay na. Batilis. Right. Foul. Palma. Boy! Lupad yun! Pigtot, tigit din yan. Buli yun. Bulay mo pa di ba? Buli yun. Lego, may lang. Ay, wala tubong. Wala tubsok. Digto ko pala tayo yan. 1 minute, 27 seconds. 2 shots. Batilis. Kaya di rin na sila tayo. Digto ko sumisakyan. Digto to sa may lalakyan talaga. Batilis. Wala. Selfie to na yun. Last 6. 4.5 seconds. 4.5 seconds. Batilis to back. 3, 2, 1. And a foul.